Вай Висаитовский районехь ду, по поручению главы Рамзана Ахматовича Кадырова. ХӀокху 22 цӀийно ду деш, Ахьмад-Хьаьжин цӀарах волчу фондо Дала гӀазот къобалдойла цунна. Уггар гӀалин бахархошийн цӀарах, сайн цӀарах царна Дела реза хуьлда лаьа суна, хӀунда аьлча шен хӀусам йоцучу набен хуур дац, мел доккха хӀума ду хаза яйина, хӀара тайпа хӀусам дӀаялар. Дика чохь ду цӀийно, шаьш условиш дика ю, школа ю, садик ю, хӀокху юххехь. Бохуш асфальташ бу, ша дерг хи, газ, свет, коммуникаци йогӀур йолуш хӀара ю. ХӀара тайпа цӀийнош, квартираш, продукт питаница, леченица, иштта ежедневно гӀо деш хьайогӀуш ю Ахьмад-Хьаьжин цӀарах волу фонд, цунна куьйгаллехь Айман Нисаевна. Болх дӀаболийна, дӀабоьдуш бу, основание кечйина ю кхузахь, ша конструкции в виде песочных часов инсталляци ю. Верхняя часть старый город чохь изображение хир йолуш ю, бух чохь йолчун чохь новый город йолуш, иштта конкурс объявить йина, цигахь выиграть йина, цуьнан иштта дизайн-проект цӀийне дӀаболийна болх бу кху. Проект йинарг вай нохчи волуш, вай Нохчийчохь иштта грамотный, тӀаккха иштта кормат йолуш нах хилар, вай вежарий хилар, юьхькӀам бу-кх вайна. Вай архитектура города на 30 лет, на 50 лет будущий дагуш хила дезаш ду вай. Цундела иштта хаза объекташ еш, вай гӀала денна хаза луш, иштта хаза эцдагӀа а хьоьгуш белхаш бер бу-кх вай, Дала.